Ingdeng trokep Karbi locher dia song amahang ke thekarni prek jama di malong katalon. Di mahasaw along ta ingdeng trokep KSA amahang ke thekarni talon dun. Lahori jan along ke chia so tum Karbi Anglong along le nang pansi hemrit ke chikim. Kardom, pini prime time aberta ke thanabang nidi sami villain rong parpi. Nonar juikta berta angton pen. Pini lake Karbi Student Association mate Karbi lochar li asong ingdeng trokep amahang ke thekarni. Bangsor ni Karbi khaya tuma phan ko an ninga rongar ni luma mathadam lote ninga rong memean pin. Monta ningi si ka vidara jok katalon dun pasan chom kraisi thekpon long. Ahok, Karbi Student Association mate Karbi lochar li asong henlo Karbi khaya amoy arbung lo pusi. Hokpon lo tangte koloso KSA phansi khaya amoy arbung hokpon po. Kumata KSA phansi a hokpet a KSA pu Karbi khaya tum kache hokpo. Mathadam lo te ningduk meme alam binong. Bangso kache thak jam ang bong pen pini di porong so pialong kedo di pu klap along KSA mahang ke thekarni talon pon. Halapu isia KSA tumabangke tara langso Karbi People's Hall along si ingdeng trokep mahang ke thekarni talon pon. Di pu klap along KSA maipu simian rong par pensi charipon. Halapu tara langso along KSA maipu suren hanse pensi charipon. Halapu KSA inglong pho ahin pen seta Karbi Anglong arlo ke doan a branch along pensi ingdeng trokep KSA mahang ke thekarni talon pon. News 6 report Karbi Anglong live. Ingdeng trokep Karbi lochar li asong amahang ke thekarni Karbi Students Association di Mahasaw District Committee atum aronga jepen umrongso Karbi club along talon dun. Bangso amay along KSA di Mahasaw District Committee amay pu Joy Sing rong hipen kachepahem pupon amay along may ke pha alam the kongchun banglong sing rong pia hin pen si lam jai pon may kang pupon hut chongching nang setame KSA hin pen ke kan paklang pon may along alhi sarpu aman pen NCHAC MAC Joy Sing Durong kachetong dun amay along papangjang alohi aman pen umrongso police station AOC NCHAC abarim EM Alisa Chinthong NCHAC Chairman Barim Kurrongpi NCHAC EM Barim Dennis Teron Pendanglok keong dung ke theke dingatum chetong dun mai juje prang ke damtang jakong ni phai crescent cap arni kili kapa dopon along ke haidun abang pubang pia tumaphan semi ke deng asai sitami padopon. News Desk report Karbi Anglong live. Non malam so aphan berta ington ponik sena. Dehinamo phi putohat berta arjupan thusina Bukajan subdivision angkang lapen khatkhati police station kaparlo khatkhati Gautam Basti pen Lahorijan second ASRF camp mati hotel Dream Sky along an pang thek kichi asotum rampansi hemkachi kimji aphan longle kerai asan chom sanchom paiching paisi kachirai chonpro chonjamsi thekpon long Kamang humi me alama bangke pinipen hichi ruini ruithom afrang malom pen lo la solong le kachirai ji aphan ramke pan Bonta Revenue Office Karbi Anglong Autonomous Council lapen madu asong penta ardikli abangave la solong le aprang ke Nirmal Tea Estate atum sa bagan pinjonglo
bagan ahem pu ka chiboy ju aphi naga tu maphan ki Georgie alam dulu sita alam ka hori du da jok pajor long le det aphi ladak AC thedung army camp ki kimchi aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen lamdon chetoklo sita penang aningkan kidam tang det apida army camp ki kimchi aphan alam ka videra jok longle ake joy ki bitan theklong si penang atum amek solo laso jok nondon pharoke thomsu si kichi aso tum chipeng si laso long le rampan si hemrit ki kimchi aphan chisik chengbomlo laso teng pulote Karbi Anglong kali kichi aso anglong si kiman thuji angring nang thebomlo lasi non prabjen pen Karbi Anglong Autonomous Council lapen revenue officer atum chilang lunde pulote mukiwangji arnike lahori janta Nagaland ke mande ji si angring thetanlo athe la solong le ke panalong arlo pen naga atum kachirab dundu pusi isi angtrak pen birta long dun bukajan pen anon terang Karbi Anglong live Jakong ni phai inquire arni phonglok pet jikong anglong along ingdeng ke thom lang pheri sunim su aterang amahang ke thek katalon pon LRNL Maipu Sanju Tokbi Kachari Pon Amayalong Manpeng Alohi Pen Kachitong Dun Karbi Tokbang Atirang Maipu Jaising Tokbi Diopani College Principal Dr. Lipsan Rongpi Rukasan College Assistant Professor Harbi Ingti Katharpi Dr. Risim Rongpi Lapen Rong Asaratum Chitong Dun Maipu Sanju Tokbi Pen Kebor Ipon Jikong Anglong Phoklok Pet Arlo Kachar Lianat Aning Kaparung Pon Jiapan Buhi Kolom Pencil Ronpon Longri longpat longle phelang pen kachirai komponang ji ason pen chenglok sai chuti ki along le tami kengsang aso tumaphan longle bonthok ki pitami ington ponang po lapen kachar liana tami ka phrang dun kinang sot pu LRNA mahangke thek amailong Dr. Lipson Rongpi lamthe ningje pon elong le do busnai ilong so tum amlila tha Vietnam Cambodia Laos Thailand Burma tum ang keli tum aditang adupat ini to Atau itu diklaim Inglong rekusol si diklaim ala tidak langsung diklaim. Sidang internet researcher atau dan itu mangke. Inglong masuk, ini Inglong tribes bukan itu atau pen long lake bilang itu makan. Ati main itu majutan jubat alamat doan terus me long lake bilang itu kong enam lapen lahai Inglong arlo pensi kacidon plan made itu diklaim bilang jadi. Ini bukan di kacidon. Dipupen Roson Hanse Karbi Anglong live Pini prime time aberta bangke lepon sikang toniglo demi thakme kardong